Ambuye akudalitseni nonse apa, osamaopa, osabwerera pambuyo. Dziko ili ndi la tonse. Mulungu kumwambako, zimene tikanakwanitsa kupanga ndi manja athu takwanitsa. Kwasalaku ndi kwanu kuti muliteteze dziko lino la Malawi. Ndale za nkhanza, ndale zakumangana nyakula, ndale zomaphana zithe mdziko lino. Amenewotu Dr. Dalitso Kabambe, president wa UTM, iwo watu adzudzula mchitidwe wa ndale zophana. Ayankhula izitu kunthunga, ndipo tu sizokhazi zimene ayankhula. Tatiye tiyamvere Dr. Dalitso Kabambe. Msayiwale panga like, comment komanso subscribe. President wa chipani cha NDP na membala wonse wa NDP amene muli penepapa pano, nchende zimwemerereni imwe treasure jinu witu mama olipamuyawa muli pano. Nchende zimwemerereni imwe mama Emile Chintu, a director political affairs. Nchende zimwemerereni imwe a director campaign Makwenda Chunga. Nchende zimwemerereni imwe wa regional governor witu wa North South Mama Mendes, Menges. Nchindi zimwereni imwe dada Dr. Mlenga wa regional governor witu wa North North. Ndiperekenso ulemu kwa members onse a Central Committee, members onse a NEC muli pano, komanso ndipereke kwa akuluakulu onse amene tili pano, akwaya, ma artists, a director amayi ndi amayi onse muli pano, tonse aku region, aku district komanso aku constituency tili pano, amayi ndi abambo. Ndinamva kuti kunakhala kukugwa mvula kuno, kumagwa mvula. Ndafunsanso kuti kodi temperature ili bwanji madzulo ano. Ndamva kuti ili 19 degrees Celsius, kukuzizira kwambiri. Komanso kuno ndikutchire kumbali kwambiri kumene tabwera, komanso ndi usiku chifukwa tiyase makandulo opereka ulemu kwa former president wathu wa chipani cha UTM, former vice president wa dziko la Malawi, malemu okondedwa the late Dr. SKC. Ife tapanga brave mvula, sitinaone kuti kwada, sitikulabadira kuti kukuzizira, koma tabwera pano usiku uno ndi cholinga chodzapereka ulemu wathu waukulu kwa malemu Dr. SKC. Monga mmene ena anenera, dziko lino pa 10 June chaka chatha linasintha, chifukwa tinataya munthu, tinatayanso anthu ena ofunikira kwambiri pa dziko la Malawi. Malemu Dr. SKC anabadwa chaka chimodzi chimene nabadwa ine. Sikuti anali akulu kwambiri ya, anali ali ndi moyo wautali, koma tsoka linatigwera, thambo linatidera tsiku lija la pa 10 June. Tonse tinadzuka pa 10 ngati any other normal day, ngati tsiku labwinobwino, koma mmene nthawi imapita tinayamba kumva mphekesera. Mphekeserazo podzimva zinali zosakhala bwino. Ena tinayamba kulira, ena tinanyamuka ndikumabwera kuno kudzasakasaka pamene timamveramo. Tinasakasaka, tinayendayenda kufunafuna mpaka na mmene zimadzadziwika the following day kuti dziko thambo lagwa, mtengo wakachere waduka, wauma, ife tonse tili pa dzuwa. Linali pa tsiku lake pa 10 June chaka chatha. Ndi tsiku lowawitsa kwambiri, tsiku losakhala bwino kwa wina aliyense m'Malawi muno, makamaka ku banja lonse la Chilima, ku banja lonse la UTM, ndife amene tinali ndi abwenzi amene tinadziwana nawo ndi kukondana ndi malemu the late Dr. SKC, linali tsiku lowawitsa kwambiri. The late Dr. SKC anali kholo kwa tonsefe. Ambiri a ife, monga mmene anenera Vice President, tili mmene tilili lero chifukwa cha malemu. Lero chipani cha UTM chiliko chifukwa cha malemu. Ambiri a ife masukulu katikati tadya nthawi imene ija amatidyetsa, amatithandiza, amatisamalira anali malemu. Lero tilibe pogwira, tilibe kolowera, tikusowa kopita. Muchaka muzaka za ma 1990 kukafika 1994, malemu Dr. SKC anali adakali achinyamata, ali ku college. Adagwira ntchito ndi His Excellency Dr. Bakili Muluzi, anagwiranso ntchito ndi Dr. Chakufwa Chihana the late ndi anthu ena kuti dziko lino la Malawi, ndale zake, ndale za chipani chimodzi, ndale za nkhanza, ndale zakumangana nyakula, ndale zomaphana zithe mdziko lino. Liro wa MCP wa nthawi imeneyo ndi cholinga choti ulamuliro uja auchotse, ndipo the late Dr. SKC ndi anthu ena amodzi ndadzitsogolera nthawi imeneyo adalimbana nayo MCP. Zimene tikanakwanitsa kupanga ndi manja athu takwanitsa, kwatsalaku ndi kwanu kuti muliteteze dziko lino la Malawi. Ambuye akudalitseni nonse apa, osamaopa, osabwerera pambuyo. Dziko ili ndi la tonse. Mulungu kumwambako, zimene tikanakwanitsa kupanga ndi manja athu takwanitsa, kwatsalaku ndi kwanu kuti muliteteze dziko lino la Malawi. Ambuye akudalitseni nonse apa, osamaopa ndi anthu lero ndi tsoka kuti pa 10 June last year nkhanza zimene tidaziona m'mbuyomo tayambiranso kuziona, ndi zimene ife zatibweretsa usiku uno pamalo pano. Ndiye ndizodetsa nkhawa kwambiri kuti idzakhala motero. Komanso anafuna boma dziko lino limene silingakhale la tribalistic, losankhana mitundu, lomachongana kuti umachokera kuti wendiwendani. Adafuna Amalawi tikhale Amalawi amodzi. Anafunanso kuti Amalawi tikhale anthu odana ndi mchitidwe wakatangale, corruption ichoke mdziko lino. Nchifukwa chake misonkhano yawo yonse ankanena zodana ndi katangale, kuti kundende kwathu kwadzadza anthu amene anangoba nkhuku, koma anthu amene anaba ndalama zambirimbiri sali kundende ya. Ankafuna dziko lino musakhale zachinyengo zina zilizonse, komanso ankafuna dziko lino likhale dziko limene lili lotukuka, lokwera pachuma ndi chitukuko. Malemu Dr. SKC anaphunzira nkhani ya economy, nkhani ya zachuma. Ankafuna kuti dziko lino likwere pachuma chake, likhale dziko lotsogola pa zachuma, zimene iwo adaphunzira. Ndi chifukwa chake anayambitsa chipani cha UTM. Mukaona chipani cha UTM, chipani cha UTM, nsanamira za sukulu zimene zakhazikikapo ndi nsanamira ya unity, yokhalira na Amalawi amodzi, yosasankhana mitundu, non-tribalistic, kuti nkhani yosankhana mitundu ithe. Ndi chifukwa chake anafuna kuti pakhale chipani cha UTM. Anafuna pakhale chipani cha UTM chidzathane ndi mchitidwe wakatangale, osati anthu akangolowa mboma koma pa zaka ziwiri zokha anali ndi galimoto imodzi, ali magalimoto ambirimbiri, anali nyumba imodzi, ali nyumba zambirimbiri, analibe ndalama zokwanira zambiri kumabankiku, lero ali ndalama zambirimbiri kumabanki kuma akunja kumosa dziko lino, nakhaso nyumba zambirimbiri ngakhale kunja kwa dziko lino. Zimenezo ndi zimene malemu Dr. SKC ankadana nazo kwambiri. Komanso ankafuna dziko la Malawi likhale lotukuka, lichoke kukhala dziko losaukitsitsa ndi losakhala bwino pa dziko lonse lapansi, koma likhale dziko lotukuka. Ankationetsera masomphenya awo. He was a visionary leader amene ankaona dziko lino kuti likhale dziko labwino kwambiri. Tsoka ilo, pa 10 June Amalawi tidataya munthu ofunikira kwambiri amene atamenyera nkhondo yoti tikhale ndi ufulu wa democracy mdziko lino ma 1990 1994. Anadzayambitsa chipani cha UTM mchaka cha 2018 ndi cholinga choti chipanichi chibweretse ufulu pa chuma ndi kukweza dziko lino la Malawi pa chuma. Ndimafuna nene izi kuti ife a UTM tatsimikizika, pa 16 September pano, zimene malemu Dr. SKC ankazifuna tizikwaniritsa mdziko lino. Chotero pa 16 September tikuyang'ana ndi boma latsopano limene lidzapangidwe ndi UTM ndi anthu ena, ndi cholinga chonena kuti tidzathane ndi mchitidwe wakatangale dziko lino monga mmene ankafunira malemu, tidzathane ndi mchitidwe osankhana mitundu monga mmene ankafunira malemu, tidzabweretse utsogoleri oti udzakonze chuma cha dziko lino ndi kulitukula kukhala dziko labwino monga mmene amafunira malemu. Pambali papo, monga ena ananena komanso monga ndafotokoza, kunena kuti imfa ya malemu inatipatsa mafunso ambiri amene ngakhale lero sitinayankhidwe iyayi, sitinayankhidwe. Mu ripoti imene atuluka posita pa imene anapanga ama Germany aja, mukayiwerenga ripoti ija, akunena kuti cholinga cha kafukufuku wawo anali ongofuna kunena kuti zimene zinachitikazo zisadzachitikenso, komanso samafuna kupanga apportion blame on anyone. Ndiye ma objective ngati amenewo ndi okayikitsa kuti tikanakhala ndi mayankho ndi ma answer kumafunso amene ife timafunsa. Ndiye ripoti chasinatipatse zimene timafuna iyayi. Komanso mukawerenga mkati mu ripotimo, akuchita kuneneratu kuti ndege ija imene adakwera munthu amene adali vice president wa dziko lino, akuti it was unfit to be on air, sinali yoti yoyenera iulutsidwe iya, inali ndi zolepheretsa zambiri. Mafunso nkumati, ngati ndegeyi inali unfit, anayiloleza ndani kuti ipite mmwamba? Analoleza ndani kuti ikwere a vice president a dziko lino? Mafunso amene sakuyankhidwa iyayi. Komanso mukaona kafufuzidwe mmene kanayendera, zachitika, kafufuzidwe kanali kodi nkhani zake za slow in action, hayi pano, hayi pano, osapereka information yokwanira, komanso ayi tikagoneka, tidzapitirize mawa. Zinkachitika motere chifukwa chake ndi chani? Ankapanga ma decisions wo ndi ndani? Kodi sitingafunsane mafunso? Ndipo amene adalakwitsayo must be held accountable. Where is accountability yakuti ngati wina walakwitsa chinthu, munthu akalakwitsa chinthu akuti afunsidwe, ayankhe pakulakwitsa kumene analakwitsa iye uchi? So mukayang'ana nkhani yonse ija, there is simply no accountability at all. Nde ife a UTM tikalowa mboma pa 16 September, tidzapanga kafukufuku ofuna kudziwa chinachitika chenicheni ndi chani, ndipo tidzafike to the bottom of this matter, to the depth of this matter. Ife tikhala tikuyirira imfa imeneyi mpaka mayankho athu adzayankhidwe, tidzaze chinachitika ndi chani, ndipo aliyense amene atengapo gawo padzapezeke kunena kuti accountability yachitika. Monga ena anena, zikachitika mboma limenelo, bomalo simalifufuza lokha iyayi, limadikira boma lina libwere lidzafufuze. Mukumbukira boma la UDF ndimene lakafufuza zimene zinachitika kumwanza, the four ministers. Koma mulamuliro wonse wa MCP woyambirira, nkhani imene sinapezeke ma answer ake ya mpaka anatuluka mboma. Zinadalira boma lina libwere lidzafufuze ndi kupeza ma answer. Ifenso ulendo uno tikuyang'ana kuti boma ili tilichotse pa mpando, Tifufuze masera, tidziwe zimene zinachitika, ndikuti onse amene anakhudzidwa pa nkhani imeneyi adzatengeredwe ndi kuyankha milandu yawo yokusiyanasiyana yokhudza nkhani imeneyi. Kwa ife ndikulira kwambiri ngati Amalawi, kulira kwambiri ngati UTM Party, chifukwa ife tinataya mtsogoleri wathu, tinataya munthu amene anali mulera khungwa ku chipani chathu cha UTM, munthu amene ayambitsa UTM, munthu amene amayitsogolera UTM, munthu amene adayipanga UTM kukhala UTM lero, munthu amene amafuna UTM tsiku lake idzalamulire dziko la Malawi, idzakonze ndi kupanga Malawi kukhala Malawi wabwino, Malawi wowala, Malawi watsogolo langwiro kwa anyamata ndi kwa asungwana, amayi ndi abambo, aliyense akhale ndi moyo wabwino. Mu kukambirana kwanga ndi malemu kotsiriza kumene ndadzalankhula nawo tsiku lina, akundiwuza na kuti Amalawi tikapanda kusamala, anyamata akusowa ntchito wa tsiku lake adzatiukira tonsefe azitsogoleri. Ankadera nkhawa kwambiri za chinyamata, amadera nkhawa za azimayi, amadera nkhawa za wina aliyense dziko lino, amalakalaka dziko lino likhale dziko labwino, dziko lopita patsogolo. Chotero ife a UTM, ine pamodzi ma vice president onse a UTM ndi chipani chonse cha UTM, tatsimikizika kutenga the legacy of the late SKC kupita nayo patsogolo, ndipo sitikuopa, ndipo sititopa, ndipo sitifowoka, sitilowa. Pa 16 September ife a UTM tikupanga boma ndi azinzathu, ndi cholinga tidzafufuze nkhaniyi, komanso masomphenya amalemu Dr SKC tidzakwaniritse kuyambira pa 16 September. Zimene ankafuna tidzakwaniritse pamenepo, ndi pamene tidzapereke the real honor kwa malemu Dr SKC, malemu our hero, our founder, our founding president, munthu amene ali mlera khungwa, tate and founding father wa chipani chathu. Ndikuthokozeni nonse kuti munabwera madzulo ano. Ndikuthokozeni, mwapanga brave the cold weather, mwapanga brave mvula, mwapanga brave kumdima kukhala pano. Mdimawu timafuna ukhalepo kuti makandulo athu aoneke bwino. Tikuthokozeni kuti mwabwera kudzakhala nafe pa candlelight imene, monga ena anena, tikhati wapanga zimenezi pokumbukira malemu amene anatipatsa ndi kutisiyira zabwino zimene tikuzikumbukire ndi kuzikondwerera nthawi zonse. Zikomo kwambiri. Mmene muzipita ku nyumba, Mulungu akudalitseni, Mulungu akutsogolereni. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo, zikomo, zikomo.